Punna kimangngu'rangi barang kammai apa nanisingarriang atinna pangngulunta Syekh Yusuf Taja Halawatiyah. Mangka se're tau nikarannuang nanikamaseang ri karaenna sikamma alanga nanipa'nassamo anne kamma riwaya'na tuanta sanggenna pammalianganna mange ri Allata'ala. Ninanro lalo ikau sikamma ansuro bacayai anne riwaya'na tuanta tau nikatutui ri Allata'ala imanna siagang ri surona. Matappa' laloki' barang antekamma nanisingarriangki atinta imanta nunggappa todong barakka' lanri kala'biranna tuanta salamaka Syekh Yusuf. Tea' laloki' pa'niakki ri atinta tampa-tappaki ri bicaranna riwaya'na tuanta salamaka nikanaya Syekh Yusuf Taja Halawatiyah qaddasallahu sirruhu tau salamaka ri lino ri ahera'. Na ia ri bokoanganna iaminne ampa'nassai uru kaniakkanna ammumba ri Mangkasara' ri pa'rasanganga ri Komara' sirewasanna Karaenga ri Goa tuminanga ri Lakiung tumangngassenga ri Goa. Sirewasangi I Dato' ri Panggentungang siagang I Lo'mo ri Antang. Na ia uru kaniakkanna nia' se're awattu dampang Komara' nammempo ri balla'-balla' kokonna ri tangnga bangngia nania' singara' nacini' ri tangngana kokonna namangemo naciniki battui mange. Nia'mo tau toa ammenteng ri dallekanna ansingarri, nakalimbangngammo dampang Komara' anciniki anjo tau toaya. Sallo-salloi pa'rammi nacini' anjo singaraka na anjo tau toaya a'nassa tommi rupanna nicini' ri dampang Komara'. Nakanamo tau toaya, "O dampang Komara', kamaseang laloa' eroka ammantang ri kau poro niakku nuagaang anjama-jama ri kokoa." Nakanamo dampang Komara', "O tau toa, akkuta'nanga' ri katte. Tubattu kereki' mae pa'rasanganta apa todong lanrinna nubattu mae anrinni ri empoangku?" Nakanamo tau toaya, "Manna inakke takuasseng tongi kabattuangku kania' mamo, kunia' mamo anrinni ri kau." Apaji na nakanamo dampang Komara', "Ammantang maki' paleng anrinni kaeroka' mange ri balla'. Nakijagai riolo lamung-lamunga." Nammantammo tau toaya anjagai kokoa. Assulu'mi dampang Komara' ri balla'na, na ri bokoanganna nia'mo se're allo na nakana dampang Komara' ri tau toaya, "Umba naungki' ri moncong loe annatta'nipa?" Nakanamo tau toaya, "Baji'mi." Nama'lampamo naung battui naung mangemi ri balla'na gallarrang moncong loe. Sallo-salloi mangemi annatta'nipa, le'baki silolongammi nipana naerammi nai' ri Komara'. Pirangallo arei battu rawana nakanamo tau toaya ri dampang Komara', "Iaminne kupauangki' ero' dudu tonga' naung ammantang ri daengku gallarrang moncong loe." Nakanamo dampang Komara', "Baji'mi punna erokki' naung ri sampo sikalingku." Le'baki naummi tau toaya battui naung, nakanamo gallarrang moncong loe, "Rannu dudua antu lanri ero'nu ammantang ri nakke." Apaji nammantammo ri gallarrang moncong loe ampakatunai kalenna ri passuroanna tuna pammantangia. Mangngalle tongi je'ne', angngalle tongi kayu, a'dengka tongi ase taena pattujuang ia ngaseng pole ri kamponga ri pa'rasanganga napattujuang ngaseng. Namammuji ngasemmo taua angkana angngapai nania' tau toa kamma anjo. Na ia ganna'namo sibulang ruang bulang appalakkanami ri Gallarranga angkana ero'ma' appalakkana ri katte. Ammotere' nai' ri daengku dampang Ko'mara', ammotere'mi nai' ri Ko'mara', battui nai' nakanamo dampang Ko'mara' nia' maki'. Nakanamo ia tau toaya, "Iyo nia'ma' le'ba' kamma anjo narapiki bangngi." Nakanamo tau toaya, "Nia' ero' kupau ri katte." Nakanamo dampang Ko'mara', "Apa ero' nupau?" Nakanamo tau toaya, "Nia' illa' takkasimbanganna nyawaku ri ana'na daengku Gallarrang Moncolloe, maka ero'ji kutaeng ri tau kamma inakke." Nakanamo dampang Ko'mara', "Anteare kamma nanromi kamma nipasicinikampi sallang." Le'baki naummi dampang Ko'mara', battui naung nakanamo Gallarrang Moncolloe, "Apa nubattui nunia' naung mae?" Nakanamo dampang Ko'mara', "Iaminne kubattui naung mae ri kau andi', anjo tau toa le'baka ammantang ri kau nia' kananna ri nakke. Nia' illa' takkasimbanganna ri juluanaka, ero' jako anjo." Nakanamo Gallarrang Moncolloe, "Baji'mi, ia memang tommi tau kammaya kuminasai tau kammase-mase kammaya. Ala siapa-siapami jaina angngonjo' tukakku nataena napammiai nawa-nawangku passangalinna iapa antu tau toaya. Teami angkanai nakkeji napasau bukungku kamanna pole bija pammanakkanta ri pa'rasanganga napangngalleang ngaseng je'ne', napangngalleang kayu, nia' todong pole gau'na kucini' mara'-maraeng kammai kucini' tu tallantea bangkenna ri buttaya punna ma'jappa. Apaji anne inakke ri pa'maikku lanri ero'na Allahu Ta'ala siagang barakka'na Na'bia sallallahu alaihi wasallam. Napauang ngasemmi bijanna pammanakkanna, rannu ngasemmi apaji naniparurumo nipa'bunting dampang Ko'mara' amparurui tau toaya. Na ri bokoanna tanisorokanami gau'na nikanaya bunting beru, kakukana naasseng ngasengji taua ada'na nikanaya bunting beru. Kammami anjo passabakkanna nananromo tu salamaka ri lino siagang ri ahera' ri buttaya ri Goa. Na ri bokoanna nisorokanai sempau-pauanna karaenga ri Goa. Nia' se're wattu nammempo karaenga sikusiangi ri sikamma tu Goaya, nanagappa nau'rangi Gallarrang Moncolloe, nanakana, "Angngapa arei kutaeng Gallarrang Moncolloe? Natenanniakka battu akkusiang apa are nagaukang?" Le'baki nakanamo karaenga ri pakalaweng, "E Puka, a'lampasako anrai anciniki Gallarrang Moncolloe." Na'lampamo pakalaweng, "E Puka, anrai." Battui anrai, narapikammi anjo tau toaya attontong siagang bainenna. Na ia nacini'na ba'lalo karampasangi anjo pakalaweng, "E Puka, anciniki lanri baji'-baji'na rua sikalabini." Nakanamo tau toaya ri bainenna, "Mangeko linta' basai je'ne' cappa' uyu'na." Nanubale'besiang anjo pakalaweng, "E Puka," nanaummo ambale'besiangi, ambangummi nai' pakalaweng, "E Puka," natulusu' lampana kalau' ri Goa. Battui kalau' tulusu'mi mange ri dallekanna karaenga anynyomba angkana, "Kibuno akkitallasiang karaeng, accinika tau baji'-baji' dudu tappana. Nakanamo karaenga, "Inai tau nucini'?" Nakanamo pakalaweng, "E pukasombangku, ana'na Gallarrang Moncolloe, iaka a'bura'nemi, iaminjo passabakkanna natena ambattu akkusiang lanri appa'buntinna." Nakanamo karaenga baine, karaeng bainea, "O karaenga ri Goa, mangeko suro allei eroka anciniki." Nasuromi karaenga anrai' battu anrai' suroa, nakanamo, "Nakellaiki' kalau' karaenga." Nakanamo bura'nenna, "Apparuruko nakikalauh ri karaenga." Apaji napparurumo rua sikalabini. Le'baki apparuru a'lampami kalau' nierang ri suroa, battui kalau' tulusu'mi antama' ri tambung-tambunga, na anjo karaenga ammentemmi nai' rua sikalabini attontong anciniki antama' mae. Nakanamo karaeng bainea, "O karaenga ri Goa, kukellaiki ambaineangi." Nakanamo karaenga, "Tamakkulleami taua nibaineang tau niaka bura'nenna." Nakanamo karaeng bainea, "Ero'ja a'maru punna tau kamma anjo." Nakanamo karaenga, "Riolojiki makkulle appakamma ri wattu kaperetta. Tamang-tamatapa Islam, sa'gennamo antama' Islam, tamakkulleami nigaukang kammaya." Nakanamo karaeng bainea, "Iajintu nukaraeng." Taenamo nakkana karaenga, battui mange ri bangkenna sapanaya, tulusu'mi nai' ri dallekanna karaenga akkusiang, na nakanamo karaenga, "Baji'-bajiki bainennu tau toa." Nakanamo tau toaya, "Sombangku, baji'-bajiki ia." Le'baki nisaremi kanre, le'baki angnganre, nakanamo seng karaenga, "Baji'-bajiki bainennu ia tau toa." Nakanamo tau toaya, "Sombangku, baji'-bajiki." Sallo-sallo ammentemmi ammempo ri dallekanna karaenga akkusiang, a'dalle' mangemi ri bainenna akkana ca'di-ca'di ri bainenna, "Ero'ma' inakke appalakkana ammantang mako ikau." Nalangngereki kananna bura'nenna, angngarru'mi bainenna, nakanamo bura'nenna, "Teako simpungi, teako pa'risi pa'mai'nu lanri ero'na Allata'ala, sicini' jaki' sallang." Le'baki a'dalle' mangemi ri karaenga, na nakana, "Sombangku, appalakkanami ataya." Nakanamo karaeng baine, nakanamo karaenga, "Bainennu ia." Nakanamo, "Sombangku, ammantammi ia kanipuji ri karaenga." Nakanamo karaenga, "Erangi anjo bainennu." Nakanamo tau toaya, "Sombangku, teai ada' kammaya punna napuji karaenga natanisareanga." Na'lampamo naung ri sapanaya, lanri kammanna minjo nabattuimo bata-bata pa'mai'na karaenga. Nakanamo karaenga, "Pinawang sai anjo ciniki, teai anjo tau toa bawang-bawang, iaminjo Na'bi Lere alaihi salam appa'lahireki kalenna. Apaji nanipinawammo sa'genna timungang lompoa nataenamo nicini' assulu'." Kammaminjo pau-pauanna tumangnganakkanna Tuanta Salamaka, le'baki nipau tongi seng amma'na Tuanta Salamaka. Ammantanna irate ri balla' lompoa nanipapparekang katinroangi pantaranna Goaria, na anjoremmo anjo attinro. Kammaminjo tunggunna nicini' punna attinro tallanteai naung ri tappereka, kira-kira silama' nia' todong nasisingkulu' tallantena nassulu' singaraka ri pocci'na kamma lantera kaca ansuloi pakkallika. Siagang timbaoa nilangngere' tongi assikkiri' sarro dudu sa'ranna nilangngere' angkana la ilaha illallah. Ilalang ri battanga kammaminjo tunggunna apaji natea tommo karaeng bainea ansuroi karaeng bura'nea anjoreng attinro lanri mara'-maraenna nacini'. Siapa arei sallona limang bulang arei irate ri balla' lompoa ri Goa nanisuro erang ri karaenga naung ri Tallo'. Siapa are sallona narapi'mi bulang pa'manakkanna mana'mi bura'ne ta'lalo singara'na rupanna nasingarri buttaya ri Tallo'. Nasuloi kalau' Jumpandang naciniki taua irate ri Goa singaraka naung ri Tallo', nakanamo akkanre balla' lompoa ri Tallo', naturummo tu Goaya naung ri Tallo'. Nakanamo taua ri Tallo', "Apa antu gau' nuturung ngaseng naung mae?" Nakanamo tu Goaya, "Iaminne kiturung naung mae lanri ta'bangkataka nikana barang balla' lompoa nakanre pepe'." Nakanamo tu Talloka, "Iajintu tau nasuro eranga naung mae karaenga mana' ri bangngia, apaji nammaliammo tu Goaya nai' ampauangi karaenga." Nakanamo karaenga, "Ammaliang mako naung alle pangngerangang bulekang iratepi mae nipolongi." A'lampami naung tu Goaya naung ri Tallo' angngallei, nanapanai'mo ri bulekang. Apaji nairate mae ri balla' lompoa ri Goa nipolongi pocci'na anjo ana'-anaka ta'laloi nikatui-tuinna ri karaenga nialle anaki ia. Na ia ganna'namo bulanna karaeng bainea, mana' tommi karaeng bainea, apaji nanipasari'battammo ri karaenga. Niaremmi ana'na karaenga I Sitti Daeng Nisanga, niareng tommi Tuanta Yusufu. Siapa areng sallona nikatuo lompo-lompoi, nisuromi mange angngaji anjoreng ri guru niarenga Daeng Tasammeng. Siapa-siapai sallona angngaji tamma'mi nisuroi seng annahau. Tammaki annahau nisuroi seng angngaji kitta', ammaca niha'ja, ammaca tapassere', angngaji mate natepumi ia ngaseng rurunganna kaisilanganga. Siagang kapanritaanga nataenamo maka ampangaji ri Mangkasara', napparurumi niari' nisunna' tommi siagang ana'na karaenga. Nappakarenamo 12 sipinangka ammempo ri baruga tuju allo tuju bangngi, angnganre mangnginung atte'ne-te'ne pa'mai', nipasuluki ja'jakkang ana'na karaenga siagang Yusufu nisunna' tommi. Na ia le'ba'namo pila' lompo-lompoi, pila' lompo tongi ningainna ri karaenga, ia ngaseng pole tau maraenganga angngamaseang ngasengi ri Yusufu. Na ia narapi'na umuru' 12 taung, antama'mi kabaleranga ana'na karaenga, kamma todong le'baki nia' se're wattu nammotere'mo sikamma ia ngaseng tu makkusianga, narapi'mi bangngi ammono' tommi. Ammono' tommi antama' karaenga Yusufu angngalleang epu'na mangemo ana'na karaenga I Sitti Daeng Nisanga a'lengu'-lengu' ri sa'rinna timunganga antayangi Yusufu, ia todong kaminang ri boko. Nanata'gala' limanna Yusufu, nakana, "O Yusufu, kunjung ikau kutayang anrinni kaka', kupalaki rellana pa'mai'nu eroka ambura'neangko." Nakana Yusufu, "O andi', o andi'ku, tamakkulle sikali-kaliai antu karua tallui tasiratanna gauka uru-uruna karaengko ikau na inakke ata. Makaruana napassari'battangki' karaenga, makatalluna inakke angngalaenga epu'. Malla' masirika' ri parangku tau siagang ri Allata'ala. Nakanamo I Sitti Daeng, "Nisanga iaji nanikanako tu panrita. Nuganna' ae'mo." Nakanamo I Yusufu, "Manna kamma mamo kanannu mallaka' inakke." Nakanamo ana'na karaenga, "Punna tanubaineanga' kusingarakko ri allo ri boko. Apaji nammakkammo tuanta na'lampamo naung ri kambaraka tinro tungkusu' ri ulu ri bangkeng, teami antama' ri katinroanna." Le'baki nisuro kana tongi seng pau-pauanna I Dato' ri panggentungang siagang I Lo'mo' ri antang, nania'mo se're wattu namangemo nisuro kio' I Lo'mo' ri Dato' ri panggentungang. Nania'mo I Lo'mo' ri antang andallekang ri Dato' ri panggentungang. Nakanamo I Dato', "Iaminjo kusuro kiokangko kuta'langngerangi masarromi pau-pauanna I Yusufu, kapanritanna siagang kagannakkanna batangkalenna. Iami ampasse'rei parammata mala'birika ri sikamma bija pammanakkanna. Bajikko kalau ambuntuli anrai' mange nakisingar-sisingarri imanga ri barambanta." Le'baki kalau'mi I Lo'mo', battui kalau' sicini' tuanta, nakanamo, "O cucu, nakellaiko toanu anrai'." Nakanamo tuanta, "Baji'mi toa', lamange memangja angngunjungi ri toaku." Apaji nama'lampamo anrai', na ia battunamo anrai', mangemi ri dallekanna I Dato' a'bari sallang, nanibali tommo bari sallanna ri Dato'. Nakanamo I Dato', "Maeko ammempo cucu." Namangemo ammempo tuanta. Nakanamo I Dato', "Iaminne kusuro kiokangko kuta'langngerangko ganna' ilalang pangngassengang. Na ia bajiki pole ikatte tallu a'lampa nakimange alliungi pangngassenganga ri Mangkasara'." Nakanamo tuanta, "Baji'mi toa'." Napparurumo. Le'baki parurunna accini'mi allo baji', narapiki wattuna ngaia a'lampami tallu-tallu. Na ia uru a'lampana tulusuki nai' ri Bulu' Saraung attapa. Ammonoki ri Bulu' Saraung mange iseng ri Lantimojong, ammonoki ri Lantimojong mange iseng ri Bawakaraeng. Nairatemo ri Bawakaraeng sibuntulu'mi awallia, nakanamo, "O Yusufu, battuko paleng ri Bulu' Saraung siagang ri Lantimojong nunampa battu mae ri nakke." Nakanamo tuanta, "Sallo dudumi lampaku lanri erokku ri pangngassengang. Nataenapa kugappa barang ikatte pansarea', kaero' dudu a'barakka' pangngassenganta. Inakke anne tallu." Nakanamo awallia, "Baji'mi mae mako." Namangemo ia tallu. Le'baki niajarimi ri awallia appalakkanami, na nakanamo awallia, "Baji'mi." Nakanamo awallia, "Ganna' mintu kamauji jakkannu ri Mangkasara'. Na ia bajikko pole kalau' ri butta parallua ampasa'bi kasampurnaanna pangngassenganga. Ampakalanynyingi panggappanu." Le'baki a'bicara awallia, nakanamo tuanta, "Baji' maki' appalakkana." Namangemo a'jama taeng ia tallu ri anrong gurunna. Nama'lampamo kalau' ri Gowa, battui kalau' paramangemi ri balla'na, na ia I Yusufu nai'mi akkusiang ri karaenga. Na ia nicini'na ri karaenga, rannumi karaenga anciniki lanri naassenna angkana battui alliungi pangngassengang. Siapa arei sallona. Nania'mo se're wattu nanakana I Dato' ri Lo'mo', "Bajikko kalau' ri Yusufu ambuntuli anrai' mae. Kamasahorokinne pau-pauanna sekke'na angnganre jukuka ri balanga ri mawang. Nakimange sada ammekangi katte tallu, iami nakalau'mo I Lo'mo ri tuanta. Battui kalau I Lo'mo sicini'mi tuanta, na'bari sallammo angkana, "Assalamualaikum." Nibali tommi ri tuanta angkana, "Alaikumussalam." Nakanamo I Lo'mo, "Nasuro buntuliko toanu, kaerokko naagang mange ammekang ri mawang, kana ta'langngerangi sekke'na angnganre jukuka ri mawang." Nakanamo tuanta, "Baji'mi ikatte mamo ampinanaka eppang. Ammuko panakunrai linta' ri bari'basa' dudua." Narapiki bari'basa' anrai'mi tuanta, battui anrai' le'ba' tommi apparuru I Dato' siagang I Lo'mo. A'lampami tallu-tallu, battui mange ammekammi sekke' tojengi angnganre jukuka. Sallo-salloi ammekang jaimi nabantu ngalleang, narapi' awattu asara' nabosi ricci'-ricci', nabattuimi katagiang I Dato' ero' akkaluru'. Nataena pepe' apaji nanasuro I Lo'mo mange a'boya pepe' nai' ri tompo'na mawang. Na'lampamo I Lo'mo nai', battui nai' ammuntulu'mi balla'-balla' koko silalonna le'ba' nibasa je'ne' bambang inji batena. Apaji nammotere'mo mange ri Dato' tena nanggappa pepe', le'baki napa'jarimi pangngassenganna I Dato' ri panggentungang. Suali limanna anta'galaki oloranna, suali anta'galaki kaluru'na, nanatunu ri atti' bosia nakalompoanna Allahu Ta'ala a'rinrai. Ba'lalo apaji nakkaluru'mo I Dato' taena todong nanapa'rarai I Lo'mo ri Antang. I Lo'mo ri Antang tamappala' todong pepe'na, le'baki napa'jari tommi pangngassenganna I Lo'mo ri Antang, na ia ta'bebeki laka napajonjomi kaluru'na ba'lalo a'rinrai. Le'baki napa'jari tommi pangngassenganna tuanta, naallemi napadongko' oloranna ri birinna balanga, na'jappa naung ri tangngana balanga, na ia narapi'na bangkeng saluara'na je'ne' nanajallakkang naung ri je'neka kaluru'na. Akkanrei lanri kalompoanna Allata'ala namakkulle akkanre. Na'jappamo nai' angngallei oloranna, nakkaluru'mo le'baki ammaliammi mange ri Dato'. Nakanamo I Dato' ri panggentungang, "O Yusufu, bajikko kalau' ri butta parallua nakisiassai anne massing pangngassenganta, kasaba'na se'reji anrong guru kitallui namassing maraeng pa'rupanna pangngassenganta. Kamma tojengi antu angkanaya lisere'na pangngassenganga ri Mangkasaraki, iaka ilauki kaassa'anna pangngissenganga. Battuanna antekamma akkulle attimbo punna sangnging lisere' nilamung nataena awanna. Ante tongi kamma nattimbo punna sangnging awang nilamung nataena lisere'na. Ia ri kontu tojenna siagampi awanna lisere'na namakkulle attimbo. Na antu ikau Yusufu kurapangko anakku, ebara'na nikanaya bura'ne ala bajiki tu bainena napangngerang poleang. Kamma tongi antu anaka ala bajiki na anronna napangngerang poleang. Nukalau'mo ikau rua na ia kana nuerang kalau' nupare' pakkuta'nang ri anrong gurunta Imam Sapi angkanaya, antekamma anu niaka nipa'nia' de', anu tenaya nipa'nia'. Punna nakana anu niakaji akkulle nipa'nia', kana mamako manna inakke kukulle tonji. Na punna nakana anu tenaya nipa'nia', kana mako antekamma nipa'nia' kale'ba' tenami. Le'baki sipappauang mono'mi ammekang nakalau'mo namassing mange ri balla'na. Siapa are sallona nagappami nau'rangi tuanta kananna ana'na karaenga. Iami namangemo tuanta ri Gallarrang Mangngasa, battui mange nakanamo tuanta, "Anne kunjung kupauangangki', Daeng. Bajikki' nai' akkusiang ri karaenga, nakipauang karaenga angkana i Yusufu nia' illa' takkasimbanganna ri ana'na karaenga lanri battala' dudui ri nakke. Punna ta'ma'nassaya le'baki gannaki ruang allo, nai'mi Gallarrang Mangngasa akkusiang ri karaenga." Na nakana, "Anne kunjung kupandallekangang ri karaenga, anjo atanna karaenga i Yusufu nia' illa' takkasimbanganna nyawana ri ana'na karaenga." Le'baki nakanamo karaenga, "Tamasalayai antu Yusufu na iajia." Antu nikanaya karaeng, karaeng tonji. Le'baki appau Gallarrang Mangngasa siagang Gallarrang Tombolo', appala' kanami namangemo ia rua ri Gallarranga ri tuanta. Ampaui kananna karaenga, nakanamo tuanta, "Baji'mi punna kamma antu kananna karaenga, lappasa'ma' antu ri dosaku." Siapa arei sallona nanai' tuanta akkusiang ri karaenga, nasirapakkang Gallarrang Mangngasa siagang Gallarrang Tombolo' irate ri dallekanna karaenga akkusiang. Narapiki tette' 2 ammono'mi sikamma tu makkusianga, na ia tuanta a'rurungi Gallarrang Mangngasa naung ri bangkenna sapanaya. Battui naung assailemi mange ri boko tuanta, na nakana ri Gallarrang Mangngasa, "Sa'bi-sa'bia' nanupilangngeri kanangku." Namappatudu'mo naung ri buttaya pintallunna, nakana tuanta, "Kupassapattangi anne kuonjo' buttaya ri Goa punna tasopia'." Le'baki a'jappami assulukang natambung-tambunga natunusu' kalau' ri Kampong Beru, kalau' tommi ilo'mo ri Antang. Siapa are sallona nanai' akkusiang Gallarrang Mangngasa siagang Gallarrang Tombolo'. Na nakana karaenga, "Angngapa arei natena niakka i Yusufu battu akkusiang?" Nakanamo Gallarrang Mangngasa siagang Gallarrang Tombolo', "Barang iaminjo natena le'baka battu akkusiang lanri napassuroinna ana'na karaenga." Lanri napassuroinna ana'na karaeng sombangku natea karaenga. Le'baki nakanamo karaenga, "Sungke sai lontaraka nanubaca ilalang barang nia'ja kulleanna." Niallemi lontaraka nanabaca Gallarrang Mangngasa, nanabuntulu'mo angkanaya tallui rupanna sipa' namakkulle nabaineang tau irateannaya, uru-uruna panritai, makaruana barani, makatalluna kalumanynyangi. Namakkulle nabuntingi ri balanja ri buttaya, ri balanja buttaya nalangngereki karaenga kananna lontaraka, nakanamo karaenga, "Kere mae anne kamma-kamma i Yusufu?" Nakanamo Gallarrang Mangngasa, "Ilauki ri Kampong Beru sombangku." Nakanamo karaenga, "Mangeko suro boyanga, nakupasiallei Sitti Naing Nisanga." Nanisuromo suroa kalau' ri Kampong Beru, battui kalau', nakanamo suroa ri tuanta, "Nakellaiki' karaenga anrai', erokki' nipasiagangi Sitti Daeng Nisanga." Nakanamo tuanta ri suroa, "Le'ba' kukana iapa nakummaliang mange ri buttaya ri Goa punna ganna'mo lampaku." Nappalakkanamo suroa battui anrai', napaumi suroa kananna tuanta, nama'mole-molemo kalau' suroa nia' kira-kira sibulang, nia' napinruang siallo, nia' napintallung siallo, nataena pamminrana kananna tuanta. Apaji nanakanamo karaenga, "Punna tea anrai' mae Yusufu, erangi anjo kalau' I Sitti Daeng Nisanga ri Kampong Beru, nailau' nupa'bunting." Le'baki bunting kira-kira 40 bangngi le'ba'na bunting, nia'mi ri pa'mai'na tuanta kalauka ri Makka. Nasuro erammi anrai' bainenna ri Goa, namangemo naulu bainenna, nanampa ammaliang mange ri empoanna. Napparurumo kalau' ri butta parallua gannaki parurunna acciniki allo mabaji'. Napappadongkokang ri biseang siagang ilo'mo ri antang, nasimombala'mo kalau' tuju allo antuju bangngi. Na anjo alloa angnginrangi lading juru modia ri juru batua, nanapato'ba' ri kanukunna. Nata'bangkang tana sa'ringa, natu'guru' ladinga naung ri je'neka. Le'baki naassengi juru batua naero'mo siba'ji, tanajampangiami gulinna, nanakanamo tuanta, "Angngapai juru modia natanajampangiamo oloanna biseanga?" Appialimi juru modia angkana, "Tanajampangiami karaeng lanri ladinna juru batua nainrang. Kuinrang kupato'ba' ri kanukungku, natakusa'ringa natu'guru' naung ri je'neka." Nakanamo tuanta, "Kere mae tujunna ri oloannai sangkilanga de' ri bokoannai?" Nakanamo juru modia, "Ri bokonai karaeng." Nakanamo tuanta, "Inaika antu mae nia' juku'na nabokong-bokong?" Nia'mo angkana, "Inakke nia' jukukku." Nakanamo tuanta, "Alle sai mae sikayu." Mangemi nialleang sikayu juku'. Ande-ande arenna naallemi tuanta jukuka, nanatui bawana nanakana, "Mangeko boyai ladinna juru modia." Nabuammi naung ri je'neka sallo-salloi battui jukuka angngerangi ladinga. Nakanamo tuanta, "Ta'gala' bajiki kodi kalappasaki natanigappayamo ladinga." Naallemi juru modia ladinga siagang jukuka, tamaka-makami rannuna juru modia lanri nia'namo ladinna. Nakanamo taua ngaseng ri kappalaka, "O Karaeng, apa pole kiboya kalau' ri Makka? Kania' ngasemmi ri katte pangngassenganga, baji' maki' ammaliang anrai'." Nanakanamo tuanta, "Teaipi kasukkukanna anne pangngassenganga, ilau'pi nampa nicini' kasukkukanna kajarianna pangngassenganna Allata'ala." Kira-kira la'bi 10 allo simombala' narapi'mi butta Jakattara. Anjorengi seng nompang mange ri Selong a'dongko' ri kappala'. Pirangallo arei a'dongko' ri kappalaka natasitaba kanamo kapitenga. Nakanamo kapitenga, "Anjo kucini' Yusufu mara'-maraeng dudui paccinikku. Kammai tau ammakea anja-anjara'." Nakanamo ilo'mo, "Kamma memangi antu apaji nakamma tunikurisi tuanta ri ia ngaseng bonena kappalaka." Nacini'mi tuanta anjo gauka nia'mo se're awattu asara'na. Nakana tuanta, "O kapiteng, angngapai antu nakamma tubirisi' dudua pa'mai'nu ri nakke? Teako appakammai kapara' ikatte ngaseng atanNa Allata'ala. Nakillaiki' sikamaseang." Nataena nakkana kapitenga. Nakanamo tuanta, "Punna kamma antu ateka'nu ri nakke, baji'mi." Namangemo tuanta angngalle je'ne' sambayang, nassambayang ruang rakang nampa attapakkoro'. Sikali-kalinna nabeso' sigara'na anta'le ri kanang tuanta nakalompoanna Allata'ala siagang Na'bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'lalo tattilingi kappalaka, nanai'mo je'neka ri birinna kappalaka, rapa'mi tamberanna, naciniki kapitenga gauka nanibattuimo malla' sibatu kappala'. Namangemo ia ngaseng bonena kappalaka appala' popporo' ri Tuanta, anrakaki bangkenna Tuanta. Na nakana pammopporanga Tuanna, napalewamo kalenna Tuanta mange ri kairi. Nampa tompi lewa kappalaka nakanamo Tuanta, "O kapiteng, teako inakke pappala' poppori, Allata'ala baji' massing kipappala' poppori." Apaji anjo kapitenga ammakkammia anne ilo'mo ri antang kammaitu siri'-siri' dudua ri Tuanta. Na ri bokoanna nia'mo se're allo anjo liukanga biasai nasengkai tau naika ha'ji. Kira-kira somballang tallungallopi narapi'mi Tuanta angkana anne inakke tabajikai pa'mai'na ngaseng taua ri nakke. Na anromi kamma kupilari anne kappalaka na ia narapi'na awattu lohoro' mangemi Tuanta angngalle je'ne' sambayang. Na nakana, "O kapiteng, tea' mako susai pa'mai'nu lanri a'dongkokku ri kappala'nu. Lakupilariji anne kappala'nu na lanri kalompoanna Allata'ala." Le'baki nakana ammentemmi nassambayang lohoro'. Nabuammi takabbere'na, na nakana, "Allahu Akbar," katto tommi pa'mai'na. Naniparurumo ri je'ne', le'baki nije'ne', niroko'mi, le'baki nisambayangimi, le'baki nipangngalleammi bassi sulapa' appa' nanisikkokang se're ri kallonna, se're ri aya'na, se're ri bangkenna, nanibuammo naung ri je'neka. Le'baki nibuang tong, le'baki nibuang battumi linoa tallu allo tallu bangngi. Appala' doammi ilo'mo gannaki patangngallo nia'mo anging lompo simombala'mi. Simombala'mi tallungallo tallumbangngi narapi'mi liukanga nakanamo kapitenga bajiki sengka angngalle je'ne' anrinni ri liukanga. Apaji nasengkamo ambuangi balangona nanampa naoloro' sikocina. Nanaummo matarrusu'na sagantuju, napanaummi lenggere'na, nanakanamo kapitenga ri lo'mo, "Bajikki' nai' siagang." Nanaummo ilo'mo siagang kapitenga, nagayummi nai' sikocina. Ia le'ba' todong nagappa naolo bassi nisikkokangi tuanta natoa' naung kapitenga, nanakana, "Kamma-kammai anne bassia bassi nisikkokangi tuanta." Nakanamo juru mudia, "Ia tojenna kalibangngaammo bonena sikocia." Naummi kapitenga siagang ilo'mo siagang ngaseng jawa matarrusu'na, nia' tommi tuanta battu rate mae ambongongi musallana. Anruppai kapitenga angkana, "Assalamualaikum, tuju bangngi ma' anrinni antayangko nunampa battu." Namassing najempang mamo bawana taua, nanakanamo pa'mai'na, "Awalli tojeng anne paeng tuanta." Nakanamo kapitenga, "O tuang, kere mae nia' je'ne' la'ba." Nakanamo tuanta, "Maeko nakuerangko mange." Battui mange nipangngalleammi je'ne'. Massing a'je'ne'mi alleang narapi' wattu asara', nakanamo kapitenga, "O lo'mo, naumma' nakke riolo ri kappalaka, tea' mamako sallo dudu punna narapi' tette' 5 simombalakki'." Le'baki akkana kapitenga, naummi nammantammo ilo'mo siagang tuanta jawa rua, jari appaki ia siagang. Sallo-salloi nia'mo tau toa battu a'barisallang angkana, "Assalamualaikum, o Yusufu. Lakereko mae?" Nakanamo, "Alaikummussalam, o toa." Nanaika angngunjungi a'boya pangngassengang siagang amala'. Amboyai kaassaanna areng nikanaya Muhammad. Nakanamo tau toaya, "O anakku Yusufu, punna amala'ja nunai' nuboya inakke baji' ansareko amala'. Ikau antu appakana-kanamo, nakana ngasemmo pa'mai'na awalli minne kapang. Apaji namassing appiwalimi angkana baji'mi toa. Apa nupakkanai toa? Nakanamo tau toaya, "Tuju allo tamattinro nakuero' dudu tinro ampaselaki matangku ra'ga sijang. Siakaku kellaiko attonrang nakuirate tinro ri tompo' bonggannu. Ikau baji' Yusupu ri ulungku, ia kasijanjiki baji'-baji' teako a'lampai punna tamanynya'ringa." Nakanamo tuanta baji'mi, namassing attonrammo anjo tau appakanai, nanai'mo tinro tau toaya. Sallo-salloi ambani ero' simombala' kappalaka, a'lampami tallu ilo'mo siagang rua jawa. Nakana pa'mai'na kodika napilariki kapitenga battui naung simombala'mi kappalaka ammantammi tuanta kale-kalenna anriwai ulunna tau toaya. Alleang narapi' bari'basa' alleang matei tau toaya na anjo tuanta ammantang tongi nariwa ulunna. Tena naero' napadongko' ulunna tau toaya, kalibangngaammi tuanta appala' doammi ri Allata'ala. Alleang ganna' tallungallo akkambammi anjo tau toaya, olokammi na anjo olo'na kammai kaningking tassikayu. A'leme' nai' ri rupanna tuanta, na ia mamo nakana tuanta, "La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullah." Gannaki tuju allo alleang ganna' salapangallo lanri nicobana tuanta. Narapiki pole bari'basa' allangngere'mi tuanta tau burassingang, nampa tommi napamailla' matanna tuanta. Nicini'mi tau toaya taena nangngapa-apa badanna. Ambangummi nai', nakanamo tau toaya, "Nia' jako Yusupu?" Nakanamo tuanta, "Iyo, nia' jattoa." Nakanamo tau toaya, "Tau tojeng-tojengko paleng kammamintu nikanaya tau." Nakanamo tau toaya, "Tanuassenga' inakke minne nikana Na'bi Hillere'. Tea' mako naiki ri kuburu'na Muhammad. Manna kamma mamo kananta kale'ba' kuha'jakkangi lakuagang sicini' nyawana Na'bia kuniakkang tongi lakuonjo' butta Mangkasara'." Iami nakukana, "Apa pole nupare' nai' ri Makka siagang ri Madinah punna pangngassenganja? Nia' ngasemmi ri kau, iamintu nikana tau salamaka ri lino ri ahera'." Nakanamo tuanta, "Manna kamma mamo kisare appangngassenganta." Nakanamo, "Apa pole nupala' ri nakke kania' ngasemmi ri kau? Mingka a'nganga mako." Nama'ngangamo tuanta nanitui bawana, nakanamo, "Nia' ngaseng mintu ri kau. Apa-apa nukaerokia nasareang mako Allata'ala." Nakanamo tuanta, "Apamo gau' kataenapi kappalaka, kataenami kappalaka?" Nakanamo Na'bi Hillere', "Nia' kamma ma'nu lampa nurapi'ji antu kappalaka. A'jama taemmi nanampa assaile mae ri boko taenami nacini' Na'bi Hiddiri'." Na napari pa'mai'mo Na'bi Hiddir, na'jappa tasallo-salloai lampana, narapi'mi kappalaka, nata'gala'mi tamberanna, nanai'mo ri kappalaka. Nakalibangngaammo bonena kappalaka, nakira-kira somballang tuju allo mami ri turunganga ri Judda, namate todong ilo'mo. Apaji naniparentamo le'bakimi je'ne' niroko'mi nampa nisambayangi, le'baki nibuammi naung ri tamparanga battumi linoa tu tallu allo tallu bangngi. Nasusamo pa'mai'na kapitenga siagang taua ngaseng ri kappalaka, naero' kalompoanna Allahu Ta'ala, nabattumo juku' lompoa niarenga juku' Nuh. Ansa'ngaki balangona kappalaka allariangi kalau' ri Judda. Apaji nasialloja assipattang nabattumo kalau' ri Judda, a'labu ri labuanga ri Judda. Tallammi jukuka narapi', napanai'mi sikocina, naummi kapitenga siagang tuanta 15 sidongkokang nai' ri bontoa. Na ia le'ba' todong nitambang sikocia, bassi nigentungiangi ilo'mo, nama'dundumo naung kapitenga. Na nacini' naung bassia irawanganna sikocina, nakanamo kapitenga, "Kamma le'baki anne bassi nigentungiangi ilo'mo?" Nakanamo jurumudia, "Ia tojeng nakalibangngaammo anjo taua anciniki bassia." Battui nai' ri bontoa, a'jappami nai' ri bontoa tuanta siagang kapitenga. Na kakoasanna Allata'ala nia'mi ilo'mo battu rate mae ilalang jubana ansulepe musallana tulusu' mange anta'galaki limanna tuanta angkana, "Assalamualaikum." Nibalimi barisallanna ri tuanta angkana, "Waalaikummussalam." Nakanamo ilo'mo, "Pirangalloma' anrinni antayangko?" Nata'murimo tuanta, na nakanamo, "Tamangngapai bangngo napa'mai'nu lo'mo? Mangngapai nukkulle ampilaria'?" Nakanamo ilo'mo, "Ikauji angkana mange mako riolo, iami saba'na ku'lampamo." Apaji nanaagammo sicini' rupa tau le'baka nagaga'ang sidallekang ri kappalaka. Na ia kapitenga siagang aganna kalibangngaammi anciniki ilo'mo, le'baki nakanamo tuanta, "O lo'mo, antu ikau empoannu nikanaya hayyun pidaraini. Battuanna tallasa' mako ri pa'rasangang ruaya nakisipappala' doangang ri lino ri ahera'." Le'baki a'jamataengi lo'mo tuanta, nakanamo tuanta, "Ammaliang mako ri empoang matoaya ri pangngapettainna Allahu Ta'ala. Tea' mako ammantangi ri lino kodi kana kalarroiko malaekaka lanri nugappami kau tallasaka ri lino ri ahera'." Le'baki assailemi kapitenga siagang aganna tenami nacini' ilo'mo. Iaseng nisorokana ri sibokoinna ngaseng tau naaganga tuanta. Na'lampamo kale-kalenna tuanta allambusi nai' ri Makka, na anjo sele'na tuanta tallui katallu todong arenna, uru-uruna I Pagarre arenna, makaruana nikana I Dandakui, makatalluna nikana I Cakkui. Na ia I Cakkui de'de' ri Campagaya, nampareki kana tu Goaya angkana, "I Cakkui monjo cini' Dandakui alle rapanna I Pagarre tamappaempo ri lino." Na anjo tuanta punna ilalang ri romanga nabu'buki I Cakkui, na nasoeang sanggenna olo'-olo' kalari ngasengi kammaya macanga. Na anjo tuanta punna ilalang ri romanga nabu'buki I Cakkui, na nasoeang sanggenna olo'-olo' kalari ngasengi kammaya macanga urassasaya sanggenna nikanaya pammanraki malla' ngasengi. Na ia tuanta allo bangngi a'jappa siapa arei sallo napabattu mange ri Makka. Sitaba tongi allo Juma'na tangngallomo alloa ilalang ngasemmi taua ri masigika. Apaji natakke'bu'mo pakke'bu'na masigika, namangemo tuanta ambuntu antumbuki pakke'bu'na. Nanipattaumo ri pajaga timunganga angkana, "Apako antu ipantarang? Arabko ia atau Jawiko?" Appialimi tuanta angkana, "Jawia'." Nakanamo pajaga timunganga, "Le'ba' takke'bu'mi ri boko pako ikau antama' mae." Nagilimmi kalenna Tuanta a'dalle assulu' kamma tu larroa nicini', na naallemo napatiling soro'banna mange ri kanang, nakalompoanna Allahu Ta'ala siagang barakka'na Na'bia tattilimmi ka'baya. Na ia taua tattiling ngasengi mange ri kanang, le'baki napatilingi seng mange ri kairi, sigara'na Tuanta tattilingi seng ka'baya mange ri kairi. Sigulungangi seng taua mange ri kairi. Nampamo napalewa sigara'na Tuanta, lewa tommi ka'baya. Le'baki nakana ngasemmo halipaya siagang hukumaya, tu panritaya siagang awallia ngaseng, apa seng anne hidaya' lanapa'rupa Allata'ala nata'bangkang nia' ri katte anne kammaya antabaki'. Barang bajiki nisungke kitta' nabolika Rasulullah nanicini' anjarana Na'bia sallallahu alaihi wasallam. Namangemo naalle ri tompo'na mimbaraka, nasungkemi kittaka nanabaca, le'baki narapi'mi angkanaya nakana pangngulunta Saidina Ali, punna sallang narapi' hijrana Na'bia sallallahu alaihi wasallam ri tahung 1085, niaki antu sallang kalau' mae se're jawi nikana I Yusufu, tau nikamaseang ri Allata'ala lanikapettai. Taena anu kamma kapanritanna siagang kaawallianna siagang kamaujijakkanna. Kakammaji nania' inja akkulle nia' na'bi ri bokoanganna, iami nikana Na'bi Muhammad, mingka tamakkulleami apaji naniaremmo tau salamaka ri lino ri ahera'. Apaji nanakanamo halipaya, "Kiossai anjo mae pajaga timunganga nanikuta'nang angkana nia' nucini' sumpaeng tau ipantaranna timunganga." Nakanamo pajagaya, "Nia'." Nakanamo kalenna jawi, "Iaminjo ero' antama' mae, mingka le'ba' tattongko'mi timunganga nama'bokomo ampatilingi soro'banna." Iamintu natattilimmo ka'baya. Nakanamo halipaya siagang ulamaya, "Anne paleng taunga allo napakkanaya pangngulunta Na'bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Napappasanganga pangngulunta Saidina Ali, nakanamo halipaya, "O Imam Syafi'i, bajiki nisuro bidalaka ambuntuli na nabuntulimo ri la'lang kayua ri birinna aganga appallu. Limanna napare' kayu, bangkenna pimbali napare' taring, nama'reremo karemeng limanna. Battumi mange bidalaka a'bari sallammi angkana, 'Assalamualaikum.' Nakanamo Tuanta, 'Waalaikummussalam.' Nakanamo bidalaka, 'Nasuro buntuliki Imam Syafi'i siagang halipaya.' Nakanamo Tuanta, 'Eroka angnganre riolo kacipuruka.' Nakabali bangnga'ammo bidalaka anciniki, nakanamo Tuanta, 'Mange mako nanukana tayangi bedeng sinampere' nangnganre riolo.' Ammotere'mi bidalaka mange ri masigika, nakanamo halipaya, 'Nubuntulu'ji?' Nakanamo bidalaka, 'Iye, kubuntulu'ji. Appallui kurapikang ri biring aganga, bangkenna pimbali napare' taring, limanna napare' kayu, na nakana ri nakke, 'Ammotere' mako riolo.'" Le'baki appau bidalaka nia' tommi Tuanta tulusu' antama' ri masigika a'bari sallang, nanipoalimo bari sallanna a'jamataimmi halipaya siagang Imam Syafi'i siagang taua ngaseng ilalang ri masigika. Le'baki nakanamo Imam Syafi'i siagang halipaya, "O Tuang, ikatte kukellai nai' ri mimbaraka ammaca hatu'ba. Ero' dudua allangngereki sa'ranta ammaca hatu'ba, nammentemmo hatteka ampadongkoki bongonga ri dallekanna Tuanta. Naalle tommi Tuanta bongonga ri dallekanna Tuanta, napanai'mi ri bidalaka, na ia le'ba'na a'bari sallang ia napare' lagu kelong Mangkasaraka ia. Nikanaya ca'di poko', hatu'ba makaruaya, iasenna pare' lagu kelong niarenga Timoro' Mata Alloa. Makatalluna hatu'ba ia ngasenna pare' lagu kelong nikanaya Ma'aluri. Nakana tu ri je'neka iko-iko arenna. Na ia sanggenna niaka ilalang ri masigika a'barajama' numera ngasengi allangngereki sa'ranna tuanta ammaca hatu'ba, ammantangi je'ne' massolonga tassangkalaki leko' kayu marunanga lanri baji'na nilangngere' sa'ranna tuanta. Le'baki assambayang nitoanami sanggenna kanre-kanreang mabajika namala'biri' nia' ngasemmi nitoanangi na ia le'ba'na.